Oga, go back. You see this man? All these rich people, na so they dey behave. Money don go anywhere, don't mind him. Oga, go back, go back, make we pass. You dey blink light, na only you wan get light. Rich people, I don't know why they dey like this. They can oppress people. Na here we dey today, babe. Just forget am. Here we dey today. We are not even in this. Oga, Mr. Right, go back, make I pass. Simple issue now. This is my right of way. You just go back. Let me just pass now. Baby, don't mind. Oga, you no get sense. You no carry your car go back, make me pass. Abeg, abeg. Dem dey get right for jungle. Baba, no vex, no vex, abeg, gentlemen, no vex. Abeg, na my car na spoil, na my car spoil. That's why I dey abeg, bro. Na you dey wrong. You understand? Na you dey person lane, abeg. Just go back, make him pass, abeg. No be say na. Oga, if you no wan go back, we'll sleep here, make we rest. This is very simple. This is my right of way. This is my right of way. I don't know why we are making things difficult. Oga, wait. Don't mind him, don't go back. All these rich people, that's how they. All these people, na so they dey behave. No be rich people matter, na. Oppression, make una dey oppress us, we no dey go back. Na going nowhere. Go back now. This, please now, so that we, Okay, see, and that point, and that motor don come now. How this one wan take go back? You na only you dey here. Just go back. Oga, I no dey go. I no dey go. I no dey go. Ah, na so you be. Baby, enter car, enter car. Madam, please help us talk to him now. It's very simple. All these rich people, that's how you behave. Enter car, no man now. It's not nice. This kind thing. It's not nice. We are on the right. Just go and beg these people so that we can leave here. We are running late. There's no time. Enter car now. Forget am. Oga, if you no dey move, go back, rest. Please. Go and meet them. Oga, rest. Oga, you see this vehicle? Ordinarily, this is your lane. See where this vehicle is. Oga, for jungle, for this country, person, all the lane our lane. Thank you, thank you. Oga, Oga, hey, come, come, come. I mean, my car spoil here. You understand? These people, they jam. Now tell Oga say, bro, na you dey person lane. You understand me? Na you dey person. Just go back. Make this man pass. That's what we are begging him. Now he say that they go back. Say that they oppress am. Okay. Of course, this is your lane. This is your lane. Your lane has been blocked by a car, unfortunately. Oga, sir, wait. I know what to do. Well done, sir. Well done. How you doing, sir? Hi, sir. Please, please, for the sake of peace and for the sake of progress, can you please just move back? Let this car move so that at least you can have space to drive. I've been pleading with him. Please. Mr. Peacemaker, we no dey comot here. If that car no go back, make e rest. Na so dem dey do for this town. Because una get small money, na you dey oppress everybody. If you no go back, make e rest. If you no go, make e rest. Oppression matter now. Oga, this country, we adopt the right-hand drive system. Oga, the country no dey use am. Any, na jungle we dey so, we no dey main road. Everybody is just begging. You don't even know who is even pleading with you. You don't even know who is begging you. Mr. Who, no be only you wan get people, I still get. If you wan call, call your own, I call my own. Everybody get people. Which kind? Abeg, man. Oga, I'm not begging him. This is our right. This is our lane. Why will I beg him? Ah, ah. Na our right lane. This is our right. I'm even talking to you. Oga, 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 Mr. Who, you say you get people, abi? Make me still call. Baby, give me phone. I call you, call. Reach like that. No, now. Not just to drive you. Oga, no, ma. Okay, give me your key, my. Oga, I no dey gree. I no dey gree. I no dey gree. I'm talking to you peacefully. You want to make No be only you wan get people, me still get. I don't understand. Na so people dey get everybody. This is easy. Madam, talk to your husband. Hello? Hello? Where una dey? You know that junction now? Iyekwe junction. Iyekwe junction, you know am, abi? Make una dey come for, yes, for Gida. Make una dey come. Na one man just block road o, dey oppress me because say e drive motor wey dem tint. Make una dey come. Yeah, make una dey come. Rubbish. Ah, Oga, no, no. Wait, this is not your lane. Oga, make una go back. We enter here first. Abi your motor no dey enter reverse? We enter here first now. Mister, don't bother. Go back. Let me pass. You are dealing. I don't have where you are going to. Oga, I no get where I dey go if that man no get where he dey go. Honey, come now. Honey, dem dey call you now. Go, Tafia, Mister Peacemaker, go. Honey, go now. If you no wan go back, make e rest. Yeah! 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 Sorry, sir. Let me just park. Where is that key? No, not park again. No, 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 no. No, let me take the car back. No, there's no need. Good afternoon, sir. Well done, sir. Good afternoon, sir. Yeah! Well done, sir. If you greet me now, I will be angry with you. Yeah! No, let me just. If you move now, I will be angry with you. Okay, I beg now. Me na me beg now, I beg. If you beg me, I will be angry with you. Oga, abeg. If any word come out from your mouth, I'll be angry with you. Sir, permission to take him, sir. Take this man away. Oga, abeg, Oga, abeg. Oga, e never reach so, e never reach so. Oga, e never reach so. Oga, e never reach so. I go park, I go park, Oga, I go park, Oga, I go park. Oga, I go park. I go carry am go park. Make na me beg am, make na me beg am. Make na me beg am. Oh, Jesus, Jesus, oh. Make na me beg am, oh. Hey. Hey! Oga abeg, Oga abeg, Oga abeg. Oga abeg, Oga abeg, I fit make one call, I fit make one call. What call? Man, call my family, make dem forget me, abeg. Hey God, Jesus, Jesus, hey oh, hey oh, hey, Oga abeg, Oga abeg, Oga abeg, Oga abeg. Hey, hey. Comot for road just now, you no dey hear word. Now they don carry you like bag of rice. Soldier, wahala no dey good for body o. Na you no get weight, na you dey block road. Today you go bleed, never see anything. Ah ah. Why this matter never really reach like that now? Is this man okay? Are you not sure you will need a psychiatric evaluation? Na psychiatric go kill your father. Pick up. Eh? Me dey lane. Eh? You dey person lane, so abeg, just go back. Then you pass. No, so as e still dey calm for you, so abeg. Mo take this thing. Your abeg too long. Too long. As you just come, just say abeg, make una no vex. Abeg, make una no vex. Na my car spoil. As I dey talk, no, as I dey talk, no, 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 like this now. As he talk, you wait. As he talk finish, you just. Oya, let's go. Okay, three, two, one, and action. Come on, get inside. Get inside. Bloody civilian. I fit make one call. I fit make one call. What call? Man, call my family, make dem forget me, abeg. You are very stupid. Come on, get inside. Jesus, get inside. Hey, Oga, abeg. Hey, what are you doing there? You. Get into your car. Okay. I tell you.